I khyang bekhyah jücho künyangre Tsingrangba nengsere. Mütola limih shutsa la akang lirü tsü. Adrongpi atsüchiba yu ashi alongrü nengla chonyü hita lümchoba. Mümüdhe mülungte yacho Tsingrangba-nü lang harucha. Chünye bekhyah tsü ngucho künyangre I lüpcho la amüte khing thsanye. Tsingrangba-nü I khyang lang atsa khangrucha. Jingtsüp kutsüp yobacha asüba thsarü adrong mii mütongye. Abinü tsongti noro ate dashi tsü yobacha cho Tsingrangba nengsere. Ihsa amülung la tsüchita azi akang yu nyonyü hila lümcho ta bekhyah mütsa amülung la ro müyochi. Tangi Tsingrangba-nü müi lang harucha. Ate shizi ihsa ziba yola zecho hütsüri apüm khutsibe ko ate akang lile Tsingrangba khyang nengse jüre. Ako yutsila pi Tsingrangba-nü lang harucha akang tsü linü Khrista yangthsa khyücho Tsingrangba tsü sao. Limih la Tsingrangba khütang lile. Ta yujeba Tsingrangba tsü khüdu du licho hütsü müdhesoh hütsü chah yutsinung bekhyah tsü ngucho khütang künyangrüba yutsi tsü yuje la linung. Ako yutsirü khüdu Khrista münguye ko thsaba tsü linü Khrista-nü lümba lümnung tsü yangchi yuje la abi chah yutsi abinü khyanyeba tsü nguchi akang linung khütang thsatale. Ihsa limih shutsa la lirü akang tsü limih shutsa nguchi itenü khübibi la Tsingrangba lapi dikehba nguchi la ihsa yutsirü mükyonü mii kangre ta hütsüri apüm tsü ihsanü Tsingrangba chah thengkeh lungti likhang akunung tsü bekhyah tsü ronung hütsünü ihsa Tsingrangba-nü khütang müi kutsap yoba jücho. Adela isürocho kang nyereba thanye pirorübai. Ngo ihnü adesü linung ampa imüsila tsü ta lungti tu yare. Konü khale amülung aro thsachitanung püm fürünü, adela tase müze pehchonü, müsi mükyang khüdu. Ko ihnü lümba tsü ihsa yu. Hitsü te tsü ayangkhinü, shita müdhenung mükapnung, shita chonung mükapnung. Ihsanü choba yu tsü ayangkhinü, nyichehnung mükapnung. Yu tsü khütoinü nyichehrünü hütsüba tsü yue apa ihsanü hütsüta pishuroba amülung la tsü hütsüba yu nyichehrü ko tsü ihsanü ihsa nyitsarü apa khirünü amülung tsü lirorü tsü ate yucho thare yola ihsa sü khirü lirü tsü ihsa sü parünü arüh yucho sü tase ze tsü lile apa khichinung tsü Tsingrangba-nü lümcho yuje la ihsa akang likhang ihsa lümcho apüm tsü te atsauba tikehnung tunüo Tsingrangba-nü rong lümba nyitsarü tsü lasih king yuje müchongde amünyi mümünaba mürü amütsaba lümlong khi anyüsang mütsaba Jisu chah thengkehnü liparü hütsüri tsü abinü müpijüre, abinü müire. Hütsüeko ihsa tsü yuje chorü atsa thsanung mükapnung. Ko limih shutsa la alang alang atsa tsü ronung. Hiri tsü amünyi khungnü ihsa atsa tsüreba ihsanü müdhe ihsa limih la akang tsü tsünü linung. Limih shutsa la amüwanung khyünung tsü Tsingrangba-nü nyitsarü khyang suro mütsalanü suro atsa kangsohba. Ihsa jürü mürü licho lümthing, ade libarü lümthing dela, jürü mürü tsü khütang müi lümchehre tunüo, arüh tsü government müliba, civilization amüdhe müdhe müliba bekhyah la chungkhyang mürü mürü rocho. Ade ihsa lüp chorang khütang tsü lile, hi ninglang yalila lirü ro thsanung. Hütsünü ihsanü alaa lüpchola amünyi mümünaba, Tsingrangba künyangnü lisohnung, ihsa apümnü mükapnung sütale ko hütsüba nyitsarü atsa kangba amülung hütsü yucho lili suro tsü atsau la limünung. Ko hütsüba tsü Tsingrangba-nü tronung tsü alaa atsauba amüwanung thsanung. Chünye, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu changdanung throchehba azengtacho, Jeremiah-nü thracho akhi keh arü 20 ko 22. Today's our scripture portion, which is taken from the book of Jeremiah chapter 8, verses 20 and 22. Tsingrangba yunü hita yo lile. Müyurütinü züdecho, müyü khuko, mahkhang thümko ta ihsa mükhümchoe arüh 22. Gilead la müi mülirüto, hütsüla müi khangchehrü mülirüto, khang tuepü I müyurü mükyangro, khang tuepü I müyurü mükyangro. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba azengtacho chah jükehkonü, akyangba müi, akyangba müi. Hilanü throchehba Tsingrangba yu khüdu ihsanü changdanung, hiba akyangba müi hi changda wüde, Abüdongba Jisu Khrista chahnü ihsa apüm amnüla akyangba ngunung tsü Tsingrangba-nü ihsa khothing trong rükung konü hiba amübükuh pohki aurüti khütoi ro pümro, aurüti müchang yakonü dangkhidangnangnü sünü künyang longphi lümro abinü yuva chüro zikanungba aurüti te kihchire. Amen. Alimih la ihsa apümnü mükoh khutsiba ako khüta khüta shirüba khüdu limih kinyübong te aro adesü palunü mümüza mükichonü fükehba atsa arüh papa papa adrong shirüre ko ngure. Kang adrong khutsiko Delhi la chonu khüdu Pastoral Care and Counseling lithro te chodako sudi khyükonü wü hütsüla turning chonu khüdu khyüde. Tu khüta konü atsa arührüti te phamüling papa changta arüh akangcheh atsaptsi ngusohnung ako akünyang ngusohnung ko hütsüba turning amüla jüba institution khüdula nyichonü yaku. Müiku Delhi la aditi adrong lile ko adrongde müiku anyüyang ihrü hütsüla turning khyürü alaa tsü pastor ti ashibarüti ihrü nowüko ako atsa arührü alongdi müli lirüte nührünü counseling jang ako yocho. He konü ihrü changta jüba papa papa ward papa papa la ihrü züduba thingde ihsa lila changnangba hirila yoe khangla tu pathsa atranung la mühle tange Ala tsü ihrü züdusohba müi kula. Khüdupinü, alümji nyitsarü, fü phorübo, tha phorübo, sütwa khang, changka, tsunü khang ko. Rülung rümi yo changurübai khaulangla, ako hütsü sa chichinü. Arüh te, Tsingrangba yu changta yode, alongdi turoh-i, kyangnung mükyangnung, ako yode, alongdi arangcheh lanü, akyangnung, amüla ngunung eba alongdi lanü ro yüpchore, ako adodarütinü, yorü. Tanye thing müthehchade, phorübo sünü khang beba shutsa la münguba, hütsülanü kyangnung tsüla alongdi müngucharüba. Khürü thing müthehchade, ating apüm sünü khangba, hütsü mii akyangba, ngunung eba alongdi lanü yüpchorüba, hütsü kyoba, atsa arüh, papa, papa, shiro wüde, anyi müyangnung ke ihsa lila, atsa arüh hirila, tu mah anorü, ako shirüchoba, ihnü khodesü, arüh tu suro la licho, ayonung müko, tanye ihnü hütsüri münü chachere. Akyangba khyanyonü, müiku atsa yangchichoba. Bible study roh-i, Jeremiah, akhi kehla kha ihsanü khiko, ihnü apüm tu khüta tikehcho, tu thsacho, hütsü müchangtare, tanye yocho roh-i, akyangba müi. Hütsüeko hila, Jeremiah-nü, thrachola akhi keh arüh, mükyüba anyüla, khütang tsitsa yo lile ko atsingdhingba asang, caution asang, Jeremiah-nü yo lile. Gilead la müi mülirüto. Gilead la müi mülirüto. First caution, anyüula, hütsüla müi khangchehrü, doctor, medical science, ako müi khangchehrü, akhache mülirüto. Second caution, ako asanguba, atsingdhingba tsü khang, tuepü I müyurü mükyangro. Gilead hi, sürünü, map thing wücho, mahkhang sürübo thingko, arühnü, ngubalinung kohle, mahkhang mütheyanung kohle, Google la sünrünü thingkhangla, khütang tsitsa ngununge, hiba Gilead hi, Jordan yongkhi, kehlang thing, amünyila lile. Ako hiba Gilead hi, khüdupinü, athingnung atsa yang khüdu, city ko yonung yangdi khüdu lile. Hiba Gilead hila, arühnü, khütang atongde tsü important tsü, bichiba khüdu tsü singdong, alang papa papa, palm tree roh-i, cedar sing roh-i, lang papa papa, adrong lile, ako hiri singdong lanü khecheba, müi tsü ko akhümlichi, perfume, scent tsü khüdupinü ba, Gilead hütsüba mükyah lanü khecheba tsü, arüh income source khütang atsa, tunüo khangla, apala adrong müyaba, Gilead, yangdi mükang, arühnü lusa phitsaba la yaba, singdongti tsü akhyaba müi du. Hütsünü, akhi amüdherü ko müi bichirü, müi khangchehrütinü, Gilead lang wükonü, tsi adrongnü, arühnü hiri singdong ko akhümlichi tsü linung, ako hütsülanü külüpchehba ti tsü müi khüdupinü atsa, akhümlichi atsa, akyangba, adrong akyangba nguchoe, ko yukheh khütang tsitsa yo lile. Arüh mükyala, khode sünü khinungnang hila. Tsingrangba yula, khütang tsitsa yoba tsü, müyakhuko, mahkhang thümko ta ihsa mükhümchoe. Müyakhu beko ko, mahkhang thüm beko ko, adela tsingkang, rüsa kanang bekhyah rochi beko ko, ako hitoi, kang tikehlangnü, müya ayong khu roba, kang khüdu adela richeh roba, akang ayong richeh roba, tsingkang müya khucho kyo, ihsa akang la, atsa mütsa apüm shiro roba, adela kang kamatyo ihsa hila pümrü azau, hila ashibanü kang, thanyang rore nyere, chongrü pümkhangnung kohle khürüla. Khürü tsuzarü pümkhangle, tange ihsa ashibarüti, kang thanyang rore nyere tashi khu roko, müya khu beko, mahkhang thüm beko, ta chünye tashi, khütapü akyangba müngurorü. Gilead la tsü müi mülirüto. Ihnü ngucho tashi, ihnü müdhecho tashi la, Gilead la müi hitoi chüro külüpchehba. Medical science, ako akhi amüdherü, müi la khangchehrü, hitoi chüroba, Akyangba limih shutsa la hitoi ngutarü ta tu külüpcho, müi khangchehrü mülicho kyo, akyangba münguro ko hila 7th century BC achangkalang ting. Azikehrü Jeremiah-nü nüshikisho Abüdongba te tsingdhingchoba. Lung müsüchoba Jeremiah-nü tuepü hiroh-i nyali yudsi la adela atingting. Ihsa lithro ho chakangnü kang yareba müyau la tu tsiyale. Tange kang tsi khüdu milang tsirü lithro lanü rorü adrong zehle ko. Kang yareba münga chongrü lithro lanü rorü adrong zehle ko. Müyakhu bekore alümjing. Ihsa ade nyiki yongba bekhyah mah ta khütacho ade tashi imüyurü mükyang rore. Jeremiah-nü lung müsüchoba. Tsingrangba yu hitoi nyichoroba. Papa chah ki dongkehcho kyo. Hilangnü nyili, hilangnü pache tsili ko. Asu sudu. Hütsüba yangthsa mülingnü. Ere. Mülinung mah. Asu sudu. Yongkha te yongnü, yuje mürü yongkhanü nyitsarü lese süre ko. Ako, apu abükyünü yorü, nünü yorü, tange rang rang yongba. Atsa du nguchiba-i ko, atsa du choba-i ko, yuje la tseba-i ko, yuje mürü yudsirü kang khüdu. Adila lümjing shiro ko, tange hiri amünyiti asu sudu lichonü. Jeremiah-nü, müsi mükyang, abi bekhyah la liba, müyurü te, khütacho, Abüdongba chahnü hitoi. Choyo yu, azikehrü papa papa, hitoi roba choyorünung. Langnürü papa-nü hitoi Tsingrangba yu papa yorünung. Hitoi ihsa akang li ayong yota tsachita. Abüdongba-nü ihsa khyang chacho ji aichinü nohlüm kyororünung. Abüdongba-nü direct Jeremiah te tu choyonungba ko tu züdenung yocho. Münying papa apüm yorü ta Jeremiah tratu trarü. Azikehrü yola sü nüshikishoba, azikehrü ko yoba tsü Jeremiah hi khüdu. Abinü lung müsücho, abi lung mükyangcho, abi müsi mükyangcho, tunüo asu sudu, müyurütinü, sinyati müpapa, apa Tsingrang müpapa, limih shutsa la künyang kashi asu sudu lichonü. Jeremiah-nü hütsüri thing müthehchaba, ih nguchi tu mah ang hila, tu mah ihnü yuthsaba süla, Abüdongba-nü la yujeba ih khyang, Tsingrangba rü yu ih khyang müyojüba. Ih azikehrü nguchi nguchinung shulüm throchehba. Nyümkehjüba nguchi hitoi nguchi rorü khali. Khütachorü, tunüo, tu mülangnüo, tu thsamehchonüo, tu thsachonüo, yangchichehba. Ako hi nengdang yangchidi Jeremiah trah müsuchoba. Hitoi tsinyu du tsinyu nge Israelrütinü. Limih Tsingrang du mübü, limih chah du thingkehba. Abüdongba Tsingrangba la nücho berü. Ako adrongbi arüh langlang tside. Hütsüba chokehchola ko hütsüba phamüling tsü. Aronung hita lile ko pü Abüdongba-nü Jeremiah te thongude. Abi tacho, abi necho, thongyingnü, ihrü nyitsarü, Abüdongba-nü müthehchaba, adesü ihnü yodu yonge münyirü tsü, thongyingnü achangba, parü khehla, yangpirü khehla, arorü khehla, züdusohnung tsü, hi tu külüpcho, ko Jeremiah-nü, chünye, ihsa yudsirüti te, hiba yu sü ko tsü, Gilead la tsü, müi mülirüto. Tsingrangba yu tsü müyuchirüto. Tsingrangba yu tsü müyorüto. Asüba lile ko, ko müchangdarüto. Hütsü pehjü konü, yujeba langla tsengre ko müyorüto. Sü mülango. Ako chonü, Tsingrangba yula, kangnungba. Ako chonü, Tsingrangba yula, tsesohnungba. Jeremiah-nü yoba tsü, müi mülirüto, müi, ngurü mürang, doctor atsa li mürang. Khanglang khütacho, müi khangchehrü mülirüto. Khang tuepü, ih müyurü mükyangro-re, ih müyurü la, tuepü mükyangro, tuepü, ade thongyingnü, minute 2 liba, minute 5 liba, Abüdongba Jisu Khrista rore le ko nyü khüdu shangroba, ihsa lithro la, ako Sangtamrü te yochoe langla, kang tsi khüdu milang, yudsi roba, ihsa Naga lila kang tsi khüduba thanyang, adela chongba, khütaba mükyangba, ade tashi Nagarüti, Sangtamrüti, ako ihsa lithrorü, yudsirüti, hita lirorü. Tula chah khangro, tula tsi khangro. Lede yocho kyo, ihsa langnürü khüdunü, hiba Bible hi mümülide la, ih amüpa müro, lipo lanü, mishacho tashi müdhe khangle tsü, asi kang Bible chüroba du, yangchinung, Abüdongba yangchinung, amübükuh yangchinung ko yoba, khang khikhang ko, khikhangcho mah arüdo. Müdhe khangcho mah arüdo, Bible la. Bible khüdu khiyadenü, ihnü Jeremiah ke, 20 ko, 22 ko yodenü, o, hütsüla, müyü khuko, mükha khuko. Ako zelenung, hütsüla Gilead nengdang zelenung ko, nünü yuchi becho mah arüdo, müdhe becho mah arüdo, asingurünü müyoedenü. Bible la zeba apüm, Bible khiyadenü, hütsü nengdang changda nyole chünye süpü, müdhe beba nyitsarütinü, khütaba akyangba, münguro, ako Jeremiah nü yonyerübai. Khode ihsanü, afü atsa nengdang lümthingro, ihsa apümnü müdhe lile. Sünüla sünyenungrü. Ihsa langnürü hila Eden Hospital Abüdongba. Nitpü stroke thsaba parü alih te khingrü thsachonü. Kang adrong oxygen yojükhu, ako asüme yuchiba aichi tsünü, asüme roya müdongba duba, tu yangtsunung mühle, taptinung mühle, hütsüba oxygen ko müi apa arüku khunü, singya thiroi, pümso baba, kang adrong rüku roko, ani tsada tsara rachi, vali rolinung, roba khanglang, o, nü pümle ang, ih ade rore ko, ba anitpü te choda thingrü ta, singya nü, mühle, anü tu. Kang adrong hütsüta müdong baba, jurang beko, ihsa adrongnü yuchiko. Kyangnung shulüm afüla kyangnung shulüm, khode changnangle ko yorünang, sünüsü kula müpümre. Khode atsa khüdu roko rünang, ihsa nengdang la, yangla lirü nengdang Dimapur Kohima tsü atsauba, hilang roko ademi adrong pümle, müi kula, kushirü la sü akyangba khyangyo roba, akyangba khürü la nguyale. Ta ihsa Dimapur town la lirü la khode changnang rünang, amünyeubanü Shillong ko Guwahati ko apalang India lang bare, ihsa hila pümrü la. Tu nengdang baro, changnangle khangla ihsa Sangtamrü, alongdi müli changnangcho tsü, aircraft, ambulance la mii, ninglang yechiba, ayeba ambulance lile, arüh kukhi mülingnü, hire thsako wüchoba, nünü, nguko mah arang, müdhe mah arang, nyekhüdu akang khümchonungba. Changnangle khanglang, Shillong Guwahati ko limih balang ambulance hilanü hire khyako thsaba khanglang würü mah arüdo. Atsa lanü kangnyerü tsü, kangnyerü tsü. Atsa lanü akyangba ngunyerü tsü. Luphi yongphi kuthsi alicho apüm hipü müi kulangba, trotachoba, ako akyangba yangchichoba, ihsanü müngucho mah-o, ihsanü mütikehcho mah-o. Atsa nengdang bakinü müchangnang, sünüla atsa khenyenungrü, sürü changnang ro, nüpu nübükyünü changnang nyüba changnang rüba mah ko. Khürünü lümre, ini hinü, changnangcho apüm la, kuthsi bekhangba ini changnangchonü, nüni tsünü changnang nyüko changnangcho mah ko. Nüni tu tsünü changnang nyüba ih hütsüba atsa hirojang ko ihrü kuthsi apüm khütosohng ko, lümnü la mülinung ko. Tanye hütsüba atsa tsünü nüni tu ko nüni ko tsuzarü attack thsabecho amükangnü. Changnangrü khyang mütangnung tusü mühle, tsünüla thsanyenungrü. Tsünüla ayako ko kuthsi benyenungrü. Tanye rochirü tsü hütsü kyangnung shulüm doctor atsauba yangchirere. Doctor atsauba. Zita doctor tali, tali müwa yanglang khüduko, ako tsingkyade. Hiba chonu, tarik 17 ke dashi booking, book thsakhangko, mühle, rübai, ticket mühle. Hütsü kyo müiku baba la, book thsakhangba, anyangya asang müyalanü lava, line thsa yarübai, tu nengdango, müsanyarü tsü, akang khüdu khümchonyarü tsü. Nü cancer nü changnangde, nü khüdenang TB nü changnangde, nü khüdenang lango atsa amütsa khüdu kidney la longze kidney transplant thsanung thsade, nünü pharmacy lang müwü thingo, pharmacy lang. Cancer nü changnang ko pharmacy la wüpü nurse te, ih cancer nü changnangle, operation khyüchang ko müyo dhingo. Cancer nü changnangrü atsa amütsa nü atsarü pharmacy langba tsü treatment shulüm müwürü mah do, ta müiku aditi specialized. Khüdubinü atsauba yangdu würü mah rüdo, atüzü kyang yechonü. Nü afala atsa müronung nengdang, food supplement, ako tsuba yongba atsa tu nünü tsurore, ako nü hütsü tsa linung shulüm. Ako hütsü te khing linung shulüm. Afü nengdang la to tsü khanglang, tsatsa müiku. Lango du tsatsa, tsatsa India lang, Dimapur la la mükohnung, mütsanung, apa lang wüko akyangba ngunung. Akyangba ngurü, afü nengdang la khütang rütarüba, yuje mürü. Hila, kuthsi becho khichirü nengdang ihnü yorüba mah, tange, tsa te khing lipü minü, beauty parlor lang khütoi würorü, ihsa Dimapur town la, beauty parlor, hitoi khangtho yobaba la. Lakhu lala te dhingchoba, apüm afü müshochorü kuwa külüprü, tsado tsalarü, lüpcho müshorüba, tu nengdango, afü tsa lisohnung shulüm te khing athingdang linung shulüm, hütsüri nguchirü mah rüdo. Nyümong mükhu ihsa Dimapur town la roh-i, mütsa kyaba ko müsa müta kyaba tsü tuo, afü tsa linung shulüm. Jingkhi tu, tsi atsa jingjang, ihsa yola, atsiba la yocho kyonü. Tsi hajar thünye ke, jingjang mii khyürü, kunuti, shu, li khyürü, ihnü ngu lile ko müdhe lile. Tu nengdango, afü tsa, ako, athingdangnung shulüm. Afü khüdu nengdang la ihsa chah kehba hi tsi hajar adrong yo khyürübai, tange chünye ko hiba bekhyah, Jeremiah-nü ihsa apüm te yonyüba tsü, limih shutsa afü la khümchonung tsa linung nengdang la, tsuyongnung atsauba, organic tu yangchirüba, tsurü yongrü ako müiku yangchirüba, Gilead lanü chüroba müi atsauba, Gilead lanü chüroba akhümlichi atsauba, kukhi müipi yoba khangpü, kukhi müipi palu doctor ko nurse yoba khangpü, atsa arüh chürode, phone tunü tsita rong he kulang tsiro thingsohrübai, pathsa kya khe wünung mütsatarübai, family doctor, family hospital yoba pü pümrübai, tange chünye hiba bekhyah amnü changnang nengdang khütaba. Atsauba doctor, atsauba ajangjürü yola atsauba, Jisu Khrista müyangchiro ko Abüdongba Tsingrangba yunü chünye ihsa yudsirüti te hi tsingdhingre. Amüi ihsanü tsati, ihnü nü konü, Abüdongba Jisu Khrista yula, hiba akyangba müi khyünung shulüm, adrongbi ihsa amnü nengdang akyangba hospital müyangchireko. Akyangba müiku müyangchireko, ade chünyangnü tikeh, jünila rünyanyanü mülitanü nohlüm baba kyorochola, amüwanung khütang nguko. Thongying, nünü sünyenye müsünyenye, nü akyangba ngunung. Nü tsilirü tsü India lang wibako khümchonung, Abüdongba-nü jüba kutsüp tsü chi, atsa arüh baba rode, kuthsi lirü tsü, nya dusü, mahkhang kuthsi koro apüm ipü, luphi yongphi ipü, kushirü ipü nü akyangba ngunung. Ta ade, chünyang, jünilarünü yuzi thsarocho kyonü, thongying süba, hila mütsangnangko, thongying süba. Zangta zingya, ihsa Longkhim liyong lang tikehcho, nührünüsü yuchiko linung mah do, kang rore milang thsanung kohle. Aurü khüdu yangtsurüba thasako, ako thasaba, khüdubi nyümko, hütsü mütsa münyüko, mütsangnang, asusu, anyübiu nyümko, asusu, atsatsa thaptanü yangtsurüba, asangbiu tsang thasalanü, tsang chache hiro nyümnung thsade, wübe müchiepü, tsang tsü khehla yambong bipü, khalutsu chokalanü sücho, zangta zingya, ihsa Longkhim liyong lang, yang khüdula tikehchoba. Yusi atsi atsa nünü yuchiko. Mütsangnangko, hütsüri tsü. Khehla tsang yambong bipü, chokalanü, khalu, hütsülanü, tu tsichinung sü mühle, kara kara sobepü. Hütsüta tikehde, müiku müyangchibade, Abüdongba Jisu Khrista müiku müyangchirü, Abüdongba yang akyangba, khenyo müwürüti nengdang, tsangnange doctor amünyela lile tsüba longdirü nengdang, nü nengdang nyümong khüdu thongyingnü müpa mütsingsede nü müjesu benung, Nü yangtsu yade changka pehnung. Nü khüdelang shaja yade changka pehnung. Nü tunang khüdu nguchi yade changka pehnung. Hütsütade Gilead la liba müi tsünü nü mükhümchonung. Hütsütade müiku jing, pharmacy jing, müiku liba, oxygen liba tsünü nü mükhümchochehnung. Amii sanü tsüdi. Akang tsü ying lide, Abüdongba Jisu Khrista yang akyangba, amnü akyangba müyangchiba, limih shuza la du akyangba ngunung epü longdinü yarüti, nyümong khüdu hütsüba kih nyübong tsele ako hütsü, ihsa kukhi yang rode la, limih shuza la khümchonung longlang yingba tsü mahba, amnü la mii changka pehnung tsü suro mütoleko. Hütsüeko, chenge, Jeremiah-nü, azikehbongnü, ihsa apüm te, limih la atsa arüh kyangnungba, ako doctor atsa chah longdiko tali, tange Abüdongba, Tsingrangba müiku yangching. Amnü müiku yangching. Yujeba adela aza azanü Abüdongba rü akha shing tsü limih la mükhakehjücho tsai. Atsa arüh müliba thongyingnü sopehba. Atsa arüh müliba thongyingnü alimih bejünung tsü kangpehba. Ihsa kuthsi hütsüla, hütsüla, hütsüla lile. Luphi yongpi hütsü, hütsü, hütsü lileba changnü mii müyochehba, yukheh mii müyotachehba, changkatiba bekhyah ro chipehnung. Tange sürünü, Abüdongba rü müiku yangchiro. Abüdongba chah sürünü azikeh chah rungnüm yobaro. Amnü jingjang sürünü külüp yobaro. Arüh dunü yuje la tsehchehleko. Amii sanü tsüdi. Tsingrangba yu adela yoe khangla. Ihsa, kakyo tsuko yongko. Ihsanü aparü te tsingyunung chah khu, kümüteo, ih kakyako, Bible mii khitsangko, ako yorü Sangtamrü chüro becho mürüto. Bible apü müdhebeko, adela mümüli tashila, amübü müyangchinung. Yuzila khütoi aso anyicheh yore hütsü. Theology khi achangkala, Abüdongba Jisu Khrista mühle ko yorü yucho khürü Nagaland la atikehcho, bekhyahba la ihsa te changta ko nyichoroko. Hitashi yuzichehcho mah-o Nagarü. Hitashi yuzichehcho mah-o Sangtamrü. Hitashi yuzichehcho mah-o dikehrü ko dikehlarü. Hitashi yuzichehcho mah-o aurüti, atwarüti. Abüdongba Jisu Khrista yunü khütang mütsinung bekhyah ro chibeko ko, ako Amos shatila yoba tsü. Azü azanü ro chiyaleko. Kang anyüh sangkhutsiko. Hütsüba kang ih khütang Abüdongba khyang anengse chonü licho. Chakang kang ihnü Abüdongba Jisu Khrista khyang khütang anengse chonü liko. Ih nguchi atsa nguchichonü mah ta Tsingrangba-nü nyümkehjüba. Tu nguchinung yocho. Ihnü müdhenü kang anyüh sangbe khulang. Jünirü khüdu atwarü khüdu adela changkako, asüba yüpjila khüdu beko. Tange khode counseling jümüsucho, abükyü akang yukhi apüm yo. Chünye tinü Calvary khala chah hümkehba, tsalang hümkehba, mühle mütsabong afabong kyo. Chünye tinü ih hütsüta yuje la, yuje mütoang ho. Hütsü mütoang ho tanü ite. Ibete Jisu royaleko. Ako künyangre nü pastor ba. Künyangre, ihnü Jisu ngule. Ako dangkhidangnang. Abüdongba rü akhümcho atsaptsi nguba khanglang. Nü he, pehjüba tsiba nyanya khau aunü. O, itsula besala changka beko. Ih künyangnü nü shiki mücharo. Abüdongba shirako. Ako hütsükang. Ih künyangba khüdu thsachoeko. Yujeba. Chakang kang ih khütang künyangnü kang changka tsiyale. Ihnü aba ihsa lithro nengdang atsa tusü münguchiba linung. Tange, nyümong khüdu. Chonu münga tharo be khulang. Aparü, ahorü, kukhi khüdunü. Müdheta sü mühle. Arüh parü tsü longchangre. Müdheta mühle. Tange, ihsa Sangtamrü müdhetarü khürünü. Arüh kukhinü dangkhidangnang khütang thsata lele. Hütsüeko yanglilüm wü tojang ko yochonü. Hepü kuyangchiba züdude. Apu tsü bank la, azirü thsako ihsa State Bank, SBI la. Akola alongdi mühle, abi changnangba yüpjila. August chonu lanü changnang dikehko ako yoko. Ako abi shironü. Tsingrangba yu nyinyese mükhyase nü yorü, yorü, yorü. Nü shiki charo müsurüba. Akolangnü tuepü müshirütacho ko, atsingyuba papa cancer adela August chonula dikehba tsü last stage achangka. India lang sü voting ko müko alongdi mühle kula pümnung thsa kangpehko. Kuthsi thangchi lile, ku tala asang thsa yobole, tsuzarü twins anyüh khüdubinü surochoba, kang anyüh chongnung thsale, abi alongdi mühle. Tange abinü Tsingrangba yu nyinyeba tsü nütseko, abi lasih king tsü richeh ngunü, khütang nyinyerüba. Anyüh thela nyüde Abüdongba yu yorü künyangrü künyangrü nü dangkhidangnang pehjüba würü. Nyüh khüsü atsinguba rong tsirü. Hütsüde dangkhidangnang ta nohlüm baba baba kyonü. Adela ihnü nyichehko, ih akang apüm Abüdongba khyang chobeko ko. Abüde ako dangkhidangnang te yua müchüroba süla. Abi aziuba anyüh thela nyüh khakujücho kyo kyo. Ih shitse woyade phone khüdu roko. Ade, abi sü khutsiko, ako yusi yuchiko, iwü müshirücheko, shitse langnü wüpü roko, ani tonü yuzi thsade, ako hütsüba funeral service la, zerütinü yode, oh, chenge ini, akang chenguba tsiba tsü, Sangtam pastor ba Reverend Tridong nü, Abüdongba yula yonü ini akang chengusohchoe ko, ihsa nyitsarü te yuzi thsareba yochoe leba abükyünü yocho, nengse nengkong nengdang mah ta ih chakang, chaliba amnü khüdu ih khyang jücho ihnü noroko ko ih khütang künyang. Tu yusi tunang tunang adrong ronge ihnü hütsü apüm pehjüba. Ih nengdang chaliba amnü khüdu chakang Abüdongba-nü ih khyang jükoba. Adirü langnürü abi achangka lang thing amnü khüdu khümchoko. Abi kongla yüpchole ta Khrista shiroko. Ih December ta shila adesü lango dusü nguchinung ihnü amnü khüdu dusü yangchichehnung ko mükap yale. Jeremiah-nü yoko akyangba müi münguba chah tirü adrong lile. Ihsa mülichinung mükapnung mahba adela ihsanü aparü te yonungba bekhyah chibekore. Abüdongba Jisu Khrista jingte bekhyah mühleko, yujeba bekhyah mühle, bekhyah mühle, bekhyah mühle, tsatsan mükap mükap ko yo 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 yo. Ihsa khiyoti nyü anyü, atüzitü, ade langla tsirü chirüm arüdo, asüme biba. Bekhyah mühleko yo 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 yo, amübü ronung mii mütsaba kupümnü. Zitü dashi chotanü. Atsa atsa licho, chanyang anyüba chilala Abüdongba-nü notsik pehcho mürang. Bekhyah mühleko yoba tsü hütsü. Abüdongba rü müiku yangching. Amnü akhümcho atsapti yobangnü, tu bekhyah la notsinung. Bekhyah mühleko ko yotaba tsü hütsüko, hütsüko atu nengdang tayingnü. Limih shuta lala hitoi, tsa tsanung, pümdrong tsanung, jingkhi atsa khyarü. Tsa linung shulüm tsuba yongba atsa tsurü, kyangnung shulüm müi yangchirü, doctor yola se specialize yang müwükhang müsi mükyangrü. Tange amnü nengdang la nünü, akobe ihsa tikehrü tikehlarü te yocho kyonü. Atha konda dusü nünü fasting mükyo thingo. Yutsirü atsati. Chonu khüdula konda khüdu dusü nünü fasting mükyo thingo nü kyangnung shulüm, amnü akyangba ngunung shulüm. Kang ayungla nünü fasting khüdoi kyo tingcho. Abüdongba Jisu Khrista te khüdubi künyangre ko yo tingcho, amnü la akyangba ngunung shulüm. Limih shuta lala tsarü roh-i ko, limih shuta lala ihnü ade tsingyurü roh-i. Limih shuta la choba yutsü la nünü nyichorü ko ih, amnü lala khüdubinü atsanü jingba. Hiba atsa kyangnung shulüm la ihnü Abüdongba müyangchi. Limih shuta lala tsa te king shulu atsa, athingnung atsa, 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 pümdrong atsa, achi amüdhe atsa, graduate wala, post graduate, nguchi atsa la, alih te kingnü jingba, lüpcho te king liba, ihrü tsurü, shümtsurü, mükola zerü dashi, tsunge mütsukhang hütsü dashi lile ko, khütangba lirü, ta amnü lala ailümrü, adrong lile ko. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista yang rongre, jopeng. Hita tunung kamateo, hiba yu yuchiba, bekhyah kikya liba nüza tikhangla. Limih shuta la akyangba yangchinung bekhyah müngu bekhangla. Nü nengdang ade yuchiko, ade lasih tsamüla, nünü Abüdongba khehla khakujüjü khangla. Khütoi atsa ko amüwanung. Abüdongba te nyingchong, Abüdongba te yong, Abüdongba Jisu Khrista yang rong. Hi lasih tsamülaba bekhyah mah ko nünü yonung kohle. Tange, kelek la müi mülicho kyo, akyangba münguba, kangla bekhyah la nyümong la kukhangti. January lanü adela, November chonu hisa adela abamti yarüba, nü akangcheh müngu, Khrista ade rocho-i langla, ihsa khütoi, hiba amübükuh lanü akang lila, mülakeh tiba la, rapture la zehnung, kheh timüsung langla, ihnü nüpü müko timüsunung ko, tu külüpcho, tu thsacho, Müyocho mah-o, münyichocho mah-o, ihnü yocho münyingesü. Aparü staffrütinü yoko mürang, ih yu münyingesü, arüh yu tusü münyicho mah-o. Ihrü dikehrü thürekheh yu münyinge. Aparü atsingurüsü roko, ihsanü nyichoko mürang. Arüh yu münyinge, nü yangdong la ko apalang, khüdenang conference la fade parü yu tusü nü tasa. Lasih thsamülanung bekhyah ngucho mürüto. Tuthsacho. Akyangba müi mülirü, mülicho mah-o. Abüdongbarü müyangchinung tsü, lango khüdunü yadipo lirü mah-o. Yangchichehnung. Abüdongba Jisu Khrista te yonung. Abüdongba Jisu Khrista khyang akang khaku jüchobe. Ih nyitsarü ih mono akhümchorü yola hütsütoi zeh koba ihnü khenyere. Yujeba ih nyitsarü ko ih mono hiba lithro la zerü. Akhümchorü hitoi ko ihnü adela thsadale. Akhümcho münguba. Akhümcho münguba atsanü kohchehba hiba limih zatsinung kakangla. Tside tirale. Hütsüeko. Abüdongba Jisu Khrista chah tingkeh. Abüdongba dunü nü khümchonung. Kalvari khala yangba. Ako Jisu te yo. Phamüling apüm Jisu te yo. Phamüling apüm Abüdongba te yo. Hiba akünyang tsü mülung mükang. Nü shomülang ko atu. Atsa baba mükang phamüling baba shiro hiba limih pehjünge. Ih Abüdongba yangbanung e. Ko athongcheh khyünung tsü. Jisu Khrista te phamüling yongnü. Ihsa müjangnü nü münung. Jisu Khrista-nü khümchonung chah ku apa tu sü mühle. Abüdongba Jisu Khrista-nü tronung chah ku alang tu sü mühle. Jisu tunü nü phamüling tronung mah. Aparünü mütronung ko. Doctor-nü kyangjüba tsüla limih shutsa la akyangba ngunung hütsü chah ku apa tu sü mühle. Hütsüeko. Yudsirü atsati. Nyitsarü chah thingnü te yudsinü. Nyitsarü chah thing yudsichola. Ade tu surola liro hütsü tu kyonung ko. Hütsüeko. Abüdongba chah thing. Abüdongba chah thing. Abüdongba Jisu Khrista tunü nü akang khümchochehle. Doctor nurse ko nyitsarütinü mükhümchocheh. Atu ta yingda. Nü nengdang atu tsü müthsanung kohle parü yo thsanung. Gilead la singdong atsa tsü apa mah tange Jisu Khrista. Nührü kukhi la akhümlichi singdong khüdu khyümpeng ako amütsaba surorode Abüdongba te yo. Abüdongba Jisu Khrista tunü nü khümchonung nü müjingdang ala külüpchiba. Yuje la ako ngutsenung Abüdongba chahnü tase ching. Ihsa müjangnü dangkhidangnang hiba amübü changkare. Uwa Tsingrang, nü achomang, nü yanglilüm nü hita shito khümcho langnü rocho. Nü khyang tu anengse ko adichi amü